Pathian ih huham cu sawmngiarnak na tonmi kipah a ra thleng ding, ziangahtile amah cu na Pathian a si ih nangmah cu amah ih minung na si ruangah. Nitin Manna, 2021, March ni 10, tlawngkai ni thum. Keimah cu na Pathian ka si ding. Keimah hi an Pathian ka si ding ih annih cu ka minung an si ding, tiah a ti. Hebru bung 8 cang 10. Pathian in keimah cu na Pathian ka si ding a ti tikah cumi cu na nunnak ah mangbangza ka tuah ding tiih a simnak a si. Curuangah mangbangza tontenak neih na ṭul asile mangbangza cu nangmah ih hrangah a si ding. Thluasuah dong thei loin tifinriat in a lo dawnkham asile Pathian in keimah cu na Pathian ka si ding a timi in tifinriat cu a ong ding ih thluasuah a lo dongter ding. Mi farah na si ih Pathian in keimah cu na Pathian ka si a ti tikah ka lo thluasuah ding a lo tinak a si. Israel mi million 3 kum 40 sung cawmtu cu na biakmi Pathian a si ti na theih fiang asile a lo cawm thei ti na zum ngam ding. Midam lo na si, Pathian in keimah cu na Pathian ka si a ti tikah keimah cu a lo damtertu ka si. Suahlannak bung 15 cang 26 a ti can a si ih a lo damter ding tinak a si. Pathian in keimah cu na Pathian ka si ti lawng si loin nangmah cu ka minung na si ding tiin tla a sim. Pathian ih minung sinak cu humhimnak cotu kan si tinak a sim duh. Leilung mi zate Pathian ih minung an si lo. Khrih thisen ih tlenmi pawl, Jesuh cu rundamtu le Bawi ih a rinsantu pawl lawng an si. Harsat caan ah Pathian in nangmah cu ka minung na si a lo ti tikah kulhnat, khuathim sungih natsia le dodalnak lakin ka lo humhim ding a ti can a si. Rampi ah sumsaw lam harsatnak a thlen hmanah Pathian in sungral le thinhar ih na um ding a lo siang lo. Amah in a lo humhim ding ih a lo thluasuah ding. Pathian ih huham in a lo sawmngiartu pawl hmuahhmuah cu a lo nehsak ding. Mangbangza tontehnak na nei ding. Nangmah ih lam ih tuah ding umsun cu Pathian in keimah cu na Pathian ka si, nangmah cu ka minung na si ding ti a simmi kha thinlung takin na zum ding le a tak ih na nunpi ding hi a si. Pathian ih huham cu sawmngiarnak na tonmi kipah a ra thleng ding, ziangahtile amah cu na Pathian a si ih nangmah cu amah ih minung na si ruangah.